Байрайут! Эфиры музыкалон литературон равдыст «Арвайдӕн». Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ радон фембӕлд та нын ӕхсызгон у. Абон нӕ уӕларвон арвайдӕнӕй хъуысынц алымӕты зӕлтӕ. Аивад равзӕры адӕмы цин ӕмӕ мастӕй, фыдӕх ӕмӕ уарзтӕй. Йӕ бӕрзӕндтӕм схизынӕн фӕразынц, йӕ адӕмимӕ зӕрдӕйы тӕгтӕй баст чи вӕййы, йӕ туг йе стӕгӕй чи равзӕры, ӕрмӕстдӕр уыцы стӕм адӕймӕгтӕ. Уыдонимӕ исӕй зӕгъӕн уӕндонӕй нӕ абоны хъайтар, Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист, Цӕгат Ирыстоны музыкалон театры солист, зӕрин хъӕлӕсы хицау Бӕцӕзаты Юрий. Ӕгас нӕм цу, Юрий, тынг ӕхсызгон нын у нӕ абоны фембӕлд. Арфӕ дын кӕнӕм. Бузныг, стыр бузныг, мӕнӕн дӕр ӕхсызгон у. Ай ног ран уымӕ уын амонджын бынат уод, дзӕбӕхӕй кусут, ӕнӕнизӕй фыццаджыдӕр. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъуй. Мӕнӕ дӕ хуызӕн фарнхӕссӕг адӕм куы цӕуой, уӕд ӕнӕмӕнг уыдзӕнис. Уӕвгӕ табу Хуыцауӕн ӕмӕ ӕнудӕсӕм ӕнусы райдианы Хъусаты Берд ӕрбынат кодта Арыхъхъы ӕмӕ фӕзынди Заманхъул. Ӕмӕ уым бахсысти дӕ зӕрдӕ. Уӕвгӕ ӕндӕр хъӕуы куы райгуырдаис, уӕддӕр афтӕ уарзтаис зарӕг, куыд дӕм кӕсы? Гъер афтӕ фӕзӕгъынц, дӕ туджы куы уа, уӕд уыцы хъуыддагыл ацӕудзынӕ. Кӕнӕ строитель, кӕнӕ дохтыр, кӕнӕ... Уӕддӕр йӕхи ссардзӕни. О. Ӕмӕ мах гыццылерынмӕ ме рвад уым рухсаг уыд Нали, Мӕхӕмӕтчега, двоюродный брат. Уыимӕ-иу адӕм уже куы бахуыссыдысты, уӕд-иу уынгты заргӕ ӕрцӕйдзыстӕм, хъӕрӕй героический зарджытӕ. Ӕмӕ нын эд кодтой, хъӕр кодтой, басабыр ут, адӕм уже хуысгӕ куы кӕндзысты. Стӕй уӕд хъӕуӕй цӕуын байдыдтам хъӕдмӕ, нӕ тӕккӕ сӕрмӕ хъӕд. Мӕ уырдӕм. Уым цасты фӕнды уыйас хъӕр кӕ. Ӕмӕ-иу афтӕ кодтам, нӕ? Архайдтам, чи уӕлдӕр сисдзӕн нотӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сабыргай-сабыргай уже скъола каст куы уыдӕн, уӕд иу аз ма мӕ хъуыди. Ӕмӕ ардыгӕй горӕтӕй ныццыдис. Ам хорз ахуыргӕнӕг уыди Давидов, зӕгъгӕ. Народных инструментов. Уым оркестр дӕр ӕм уыди иу заман. Ӕмӕ агуырдта ну, талантливых ребят. Ӕмӕ мӕм мӕ ахуыргӕнӕг ӕрбауади, Зӕнджиатӕй иу ахуыргӕнӕг мын уыдис. Мӕ дам, дӕлӕ горӕтӕй ӕрцыдис иу цыдӕр ахуыргонд. Мӕ дам, Дӕхи равдис. Равдис, дам, дӕхи. Исты дам азардзӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы мӕнӕ индиаг кинотӕ цыдысты. Ӕмӕ уыдон алчидӕр зарди, чи дзы чи сахуыр кодта уырыссагау, чи индиагау. Ӕмӕ ӕз уыдонӕй дыууӕ зыдтон. Исты ма дзы хъуыды кӕныс? О. Цавӕр азарыдтӕ? Цавӕр зарӕг? Радж Капур. Мираджуттай Джапани Гиппастунки Гулистани Сарпилай Тупи Руси Фирби Бильхе Индустан. Ой, зарди Радж Капур. Мӕ ой мӕ зӕрдӕ ахсти иннӕрдӕм. Хорз мӕм касти актерский, стӕй йӕ хъӕлӕс дӕр. Стӕй индиаг кинотӕ уарзтон цӕмӕндӕр. Мӕ уыдонӕй дыууӕ зыдтон. Господин 420 стӕй Радж Капур это. Бродяга, бродяга, кино. Мӕ уыдонимӕ горӕтмӕ куы афардӕг ну, геройский зарджытӕ зыдтон бирӕ. Хистӕртӕ махмӕ алы уынджы дӕр изӕр-иу фос куы бафснайдтой, уӕд куы рацӕуай, уӕд-иу иуыздӕй схъуысыди зарын, героический сты, иннӕрдыгӕй дӕр афтӕ-иу рӕзысты хистӕртӕ. Ӕмӕ-иу ӕрбадтысты аздзгӕй сылгоймӕгтӕ, аздзгӕй нӕлгоймӕгтӕ, уыдон фӕндырӕй цагътой, адон та геройский зарджытӕ, стӕй таурӕгътӕ кодтой. Ӕмӕ уыдонимӕ фӕцахуыр дӕн геройский зарджытӕ. Смотртӕ уын уыди раздӕр, ӕмӕ нӕ районный центр Хуымӕллӕг уыди. Ӕмӕ иуырдӕм цӕттӕ кодтам нӕхи. Ӕмӕ зӕронд лӕгтӕ мах цыппар ӕрыгон лӕппуйы райстой. Ӕмӕ Сырх Ӕфсады зарӕг, Тотырадз зарӕг ахӕм теттӕ кодтам. Адон та ноджыдӕр раздӕры зарджытӕ, хистӕртӕ. Хъуыстгонд у, стӕй бирӕ азтӕ рацыдис ӕмӕ уын бантысти Мӕскуыйы Дзанайты Ольгӕ цы нӕлгоймӕгты зарӕггӕнджыты къордӕн дӕтты разамынд, уыдонимӕ скодтат альбом дӕр. Сӕрмагондӕй ис, ӕмӕ Хуыцауӕн табу уыцы зарджытӕ сты. Уыдон кодтон, стӕй лирический зарджытӕ ӕмӕ училищемӕ куы бацыдтӕн, куы байхъуыстой, уӕд ныхас дӕр нал скодтой. Будешь, говорит, у нас учиться. Мӕ уыцы рӕстӕджы как раз ссыдис иу тенор. Ӕмӕ ахӕм хъӕлӕс ын уыдис, ӕмӕ ӕз та баритон уыдтӕн, низкий голос. Но почему-то меня тянуло наверх. Куы фехъуыстон уӕллаг нотӕ, уӕд иуыздӕр цалынмӕ хой систаин ӕмӕ тынг бӕрзонд нотӕтӕ уыди. Дис кодтой Мӕскуыйы, уыцы нотӕтӕ куыд иссӕг. Ӕмӕ мын загъта, дӕуӕн, дам, центральный голос ис, дам, будем работать, если хочешь, говорит, у меня заниматься. Маму куы радзырдтой, кӕцӕй ссыди, то конечно, я говорю, я специально к вам приехал. Ну, ахуыр кодтон, уымӕ каст фӕдӕн. Ну, уый фӕстӕ ӕртӕ курсы фӕдӕн, ӕмӕ Мӕскуымӕ ацыдтӕн консерваторимӕ. Мӕнӕ вступительный экзаментӕ гой уыд. Мӕ уыцы ран иу зонгӕйыл сӕмбӕлдтӕн. Ӕмӕ, дам, кӕд дӕ фӕндуӕд, дам, ды бакӕндзӕн, уыртӕ, дам, дӕм байхъусдзысты. Уый Мӕскуыйы? О. Зӕгъын, нотӕтӕ нӕ рахастон мемӕ. Уӕд ам ссардзыстӕм. Ӕмӕ хос Свешниковамӕ бакодта. Мӕ бакасти, все это нормально, все. Мадам, что пели же, мы ранымадтон. Уырыссаг зарджытӕ дӕр, индийаг зарджытӕ дӕр. Ну, я говорю, наши еще героические песни. Ӕмӕ дыууӕ нотӕйы ӕрбахаста, дыууӕ нотӕ, нотӕтӕ. Может, я концертмейстер разӕвӕрдтам, дам, давай сыграй. Ӕмӕ азарыдтӕн ӕмӕ афтӕ зӕгъы, так, никуда не уезжай больше, будешь у нас у меня заниматься. Ӕмӕ уымӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй дӕр цыдысты ахуыргӕнӕгмӕ. Сӕрмагондӕй, о. О, хъуыстгонд ахуыргӕнӕг уыдис. Мӕ хой куы загъта, уӕд загътон, о, ай стыр амонджын хъуыддаг куы рауади. Уӕд хом байдтон ахуыргӕнӕн. Ма дын куыд фӕци фадат стипендийы фӕрцы ӕви цӕй фӕрцы раздӕр фадӕттӕ бынтон ӕндӕр уыдысты, ныр та абон цард бынтон ӕндӕр у. Ну, стипенди мын фыста уый Йӕ лӕг ректор уыдис Свешников, известный народный артист Советского Союза. Йемӕ мын стипенди рафыста. Стӕй мын мӕ мад иунӕгӕй уыдтӕн ӕмӕ уый хъӕуы зав библиотекӕйы куыста. Мӕ дын ӕххуыс кодта? Мӕ мын ӕххуыс кодта уымӕ. Кодтон, куы нын афтӕ хардз. Ӕмӕ мӕ хъуыддаг тынг хорз цыдис, фӕлӕ дыууӕ азы куы ацахуыр кодтон, мӕ мад фӕрынчын ис. Мӕ двоюродный ӕфсымӕр дзырдта, афтӕ ма афтӕ зӕгъ ӕмӕ, дам, сыхаг сылгоймаг райсомӕй дӕр бацӕуы сихорыл дӕр, изӕрӕй дӕр ӕмӕ, дам, худинаг, кӕд, дам, дын гӕнӕн ис, дам, ардӕм рацу. Мӕ гӕнӕн куыд и, уый консерватори у, ардӕм та цӕмӕй? Ну, уӕддӕр мад мад ӕмӕ академон отпуск райстон иу афӕдз. Ӕмӕ ссыдтӕн, ам фӕдӕн. Мӕ фӕстӕмӕ куы ацыдтӕн, уӕд мӕ ахуыргӕнӕг нал куыста. Ӕмӕ мӕм згӕнӕн уыди, ме сӕхимӕ бацыдтӕн. Сӕхимӕ уыдтӕн цалдӕр хатты. Горький уынджы царди, стыр уынджы Мӕскуыйы. Ӕмӕ мын загъта, ардӕм, дам, мал бацу, мӕн тыххӕй, дам, дӕ йед кӕндзысты. Скӕсын не суадздзысты. Любой консерваторимӕ дӕр, дам, дӕ райсдзысты. Дам, ӕндӕр искуыдӕм ацу. Ӕмӕ самолетмӕ билет райсон, зӕгъгӕ, мӕ бацыдтӕн ӕмӕ зӕгъын, афтӕ мӕ къух кӕуыл ӕрвӕрон горӕттӕй, уырдӕм цӕуын. Ӕнгуылдз афтӕ бародтон, бакастӕн мӕ Саратов. О, зӕгъын, уым известный баритон куы кусы. Ӕмӕ сразу билет райстон, сразу. Ӕмӕ уырдӕм атахтӕн. Уым райдыдтон консерваторийы ахуыргӕнын, стӕй дыууӕ азы фӕстӕ театрмӕ бахаудтон. О, уыцы, уыцы цауы тыххӕй дӕр ма нын радзур дӕ хорзӕхӕй. Ӕнцонтӕй нӕ рауад уыцы хъуыддаг дӕр. Ӕрвылбон хастай цавӕрдӕр нысан, вӕрӕн, куыстай дӕхиуыл, стӕй рацыд рабон ӕмӕ театрмӕ дӕр цавӕрдӕр хуызӕй. Уый ӕз урокмӕ ӕрбацыдтӕн консерваторимӕ, кӕрӕдзимӕ хӕстӕг уыдысты. Се хсӕн площадь уыди стыр площадь. Ӕмӕ ӕрбацыдтӕн мӕ нотӕтӕ мӕ дӕлармы, аритӕ, романстӕ, зарджытӕ. Ӕмӕ ахуыргӕнӕг нӕй. Ныртӕккӕ ӕрба никуы уыди ахӕм хъуыддаг. Тӕккӕ зӕгъын ӕрбацӕуджы къӕридор разбас кӕн мӕ нотӕтӕ мӕ дӕлармы афтӕмӕй. Ӕмӕ куы нӕ уыди сахатмӕ ӕркастӕн ӕмӕ ӕмӕ уже через 10 минут урок кончается. Мӕнӕ бакомкоммӕ скрипка, скрипка преподавать кодта скрипка. Уыдон уыдысты. Дӕлӕ Кулиев Сергей дӕр уым уыдис. Ахуыр кодта уыцы ахуыргӕнӕгмӕ. Ну, мы зыдтам, ӕмӕ дуар бахостон, мы извините, Александр Иванович не видели? Мадам, они со Сметанниковым пошли прослушиваться в оперный театр. Я мӕ афтӕ фырмӕстӕй ссыгъдтӕн. Мӕнмӕ урокмӕ цыдис, уӕллаг нотӕтӕ йын нӕ уыдысты. Мӕ йын ахуыргӕнӕг загъта, мӕнӕ, дам, Бацазовмӕ цу, мӕ, дам, уымӕ хъус, мӕ, дам, поможет это. Ӕмӕ хуас-иу цыд площады астӕуты ныццыд ӕмӕ театры фӕстӕты бацыдтӕн афтӕ. Мӕсты цыд. О. Ӕмӕ астӕумӕ куы бахӕццӕ афтӕ залмӕ уже уӕле уыцы одноклассник Сметанников зары. Вот главный дирижер Альтерман Исай Моисеевичмӕ ӕрбазна. Молодой человек, что вы здесь делаете? Кто вас сюда пустил? Мӕн кӕцӕй зыдта нырма. Ӕмӕ, зӕгъӕн, я к своему педагогу пришел, я говорю. Мӕн ахуыргӕнӕг афтӕ кӕронӕй худсовет бада, ӕмӕ кӕронӕй мӕ ахуыргӕнӕг бада. Мӕ уый раз лӕууыдтӕн ӕмӕ афтӕ фӕзылдис. Мадам, сейчас, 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 Юра, сейчас же, ӕмӕ. Уӕд мӕ, дам, а что, он тоже поет? Мӕ афтӕ зӕгъы, тоже, говорит, такой, говорит, голос баритон драматический. Да, же, говорит, радон та драматический баритон хъуыди. Ирамӕ прослушивать кодтой, уый та лирический баритон ди. Мӕ Попов кӕмӕй зӕгъӕм, уый нӕ ахӕм хъӕлӕс ди, мӕ йын дублер куы нӕ уыди, мӕ иу бафӕллад, мӕ иу спектакль дӕр систой иу хатт. Аивтой уый. Мадам, а что, сейчас можете что-нибудь спеть? Мӕсты нӕ уыдтӕн ӕмӕ зӕгъын, все могу, я говорю. Мадам мын афтӕ, подколоть меня хотел. Что, и Риголетто можете? Зӕгъын, да, Риголетто тоже. Мӕ ахуыргӕнӕгмӕ бакаст. Мӕ ахуыргӕнӕг, да, да, говорит, он поет Риголетто арию. Сейчас, говорит, можешь спеть? Мӕнӕ нотӕтӕ мӕ дӕларммӕ зӕгъын, могу. На концертмейстер цӕй Мӕ фӕстӕмӕ аздӕхтон, зӕгъын. Ама, да. В общем, азардтӕн ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕн. Ӕмӕ, дам, ӕрхиз бынмӕ зӕгъ ӕмӕ худсовет размӕ ӕрхызтӕн. Ӕмӕ афтӕ уырдӕм дзуры худсоветмӕ. Вы знаете, говорит, он нам больше подходит. Ему много фӕзӕн уырыссагау нежданно-негаданно я стал солистом академического театра. Дзӕбӕх мыздимӕ ӕмӕ дзӕбӕх уавӕртимӕ. Уӕдӕ уавӕртӕ мын загътой афтӕ квартирӕ нӕ, фӕлӕ общежитие мӕ ацӕрдзынӕ. Стӕй дам афӕдзы фӕстӕ мӕ фарсмӕ Волгӕйы был квартирӕ райсдзӕн. Юрий, цӕмӕй нӕм чи кӕсы, уыдонӕй гыццыл хуыздӕр бамбарой, уый тыххӕй ӕвӕццӕгӕн раст уаид, ӕмӕ куы байхъусиккам, куы фениккам мах дӕр уыцы аримӕ. Уӕ хорзӕхӕй, Джузеппе Вердийы оперӕ «Риголетто» «Риголетто» ари Зары Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Бӕцӕзаты Юрий. Тынг мӕсты у. Куртисаны исчадье порока, За позор мой вы много ли взяли? Вы погрязли в разврате глубоко, Но не продам я честь дочери моей. Безоружный, я боязни не знаю, Зверем к вам, к кровожадным влюса. Дочь мою я теперь защищаю, за нее жизнь готов я отдать. Эти двери, кровопийцы, кровопийцы, откройте сейчас эти двери, откройте, откройте! Ах, так все вы против меня идете, все вы против меня. Ах, ну вот я плачу, Маруля, сеньор мой, ты добрей их и чище душою. Ты мне скажешь, куда ее вы скрыли, Маруля, скажи мне, ты скажи, где ее вы закрыли, ведь там угадал я, ведь там не ошибся, ведь там отвечай же. Молчишь ты, мой Бог. Господа, жальтесь вы надо мною, старику дочь его возвратите, возвратить ничего вам не стоит, ничего вам не стоит, в ней мое упование, отрада в ней моя. Пощады прошу, сжалитесь, молю, мне жену возвратите, все, все на свете она для меня. Пожалитесь надо мною, дочь отдайте. Отдайте старику, пожалитесь, умоляю, прошу, сеньоры, я вас. Диссӕгтӕ ӕмӕ тӕмӕстӕ ам ног телевидение олӕнтыл уӕвгӕ дӕ куыд куы фӕзӕгъынц, хъысмӕт диссаг у, уӕд ӕвӕдза раст вӕййы. Адӕймаг йӕхицӕн цыдӕртӕ фӕхъуыды кӕны, цыдӕр бӕллицтӕ вӕййы йӕ зӕрдӕйы, фӕлӕ дӕ хъысмӕт куыд ныв уа, афтӕ ацӕудзӕнис дӕ цард. Ер уый фӕдыл Саратовы фӕстӕ саккаг кодтай Ирыстонмӕ, ам бирӕ-бирӕ азты дӕргъы фӕлӕггад кодтай ӕрмӕст ну, ирон аивадӕн нӕ, фӕлӕ ма, куыд загътам, уымӕ гӕсгӕ дӕ партитӕ, дӕ репертуары цы партитӕ уыдис, уыдоны нымӕц у ӕртынӕй фылдӕр. Уый алкӕй къухы нӕ бафты. Се хсӕн уыдис ирон партитӕ дӕр. Се ппӕты уарзон дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс? Се ппӕты уарзондӕр, стӕй вазыгджындӕр у Къостайы парти, Къостайы роль. Куыдӕй ӕрцыдтӕ, куыд, куыдӕй бафтыди дӕ къухы уыцы парти, фӕнды нӕ базонын? Ӕрыгон ма куы уыдтӕн, училище куы ахуыр кодтон, второй курс уыди, уӕд ӕй ныффыста Христофор Плиев. Хуссар Ирыстонӕй зарыди. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ фӕцыдис. Йӕ музыкӕ дӕр, стӕй куыд зарыди, уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕмӕ загътон, ой мын нӕ сахуыр кӕнгӕ не зӕгъгӕ. Ӕмӕ сабыргай ахуыргӕнын байдыдтон уый концертмейстеримӕ. Ӕнӕуи ӕндӕр ӕдде ахуыр кодтам партитӕ. Фӕлӕ уый сой сӕвӕрдтон фӕстагмӕ, ӕмӕ зӕгъын, мӕн ахӕм дӕр азарон ам. Ӕмӕ йӕ сахуыр кодтон. Ӕмӕ бирӕ рӕстӕг рази фӕстӕ нал цыди уже уыцы оперӕ. Ӕмӕ Леков Юрий Николаевич рухсаг уыд. Ой, куы ссыди, уӕд ӕй сӕвӕрын фӕнд скодта. Мӕ рӕстӕг ӕрцӕугӕ дӕр уый тыххӕй скодтон Саратовы. Уӕдта мӕ уже дыууӕ азы акуыстон ӕз. Ӕмӕ мӕм арӕх дзырдта, ӕмӕ уый дӕр стӕй мӕ мад нӕ фӕрынчынимӕ уыцы дыууӕ хъуыддаджы иумӕ стыхджын сӕр ӕмӕ ссыдтӕн. Мӕ дӕ райгуырӕн бӕстӕ равзӕрстай хорз царды сӕраппонд. Ӕмӕ куыддӕр сдӕн, афтӕ ӕртыккаг бон изӕр афтӕ райдыдта Юрий Николаевич Леков. Ӕмӕ йӕ сахуыр кодтам иууылдӕр рольтӕ чи зардаид, уыдон уыдысты. Белоонова дӕр уыди, Кулаев дӕр уыди, Зуцов Виктор уыдис. Ма дирижер та чи уыди? Мукагов, этот самый тенор, уый уыдис. Ӕмӕ райдыдтам уый цӕттӕгӕн. Ӕмӕ афтӕ сабыргай-сабыргай гастроль дӕр изӕрын байдыдтон. Ӕмӕ тынг цыди сӕ зӕрдӕмӕ. Стӕй уӕд фӕстаджы Мӕскуыйы Немировича и Данченко на Пушкинской улице уымӕй азардтӕн Дудароваимӕ, Вероника Дударова. Нӕ известный дирижер сылгоймаг чи уыди. Ӕмӕ ӕз уый размӕ зарыдтӕн йемӕ мӕнӕ ам филармони нӕхимӕ. Къостайы ӕри нӕ зардта, фӕлӕ Ермӕ ферох ис уыди уый. Ӕмӕ мӕ фӕлӕу-фӕлӕу кӕнын кодта, здесь не так, здесь не так, здесь вот так, зӕгъгӕ, мӕсты дӕр кодта уже. Ӕмӕ Мӕскуыйы куы азарыдыстӕм иумӕ, уӕд гримы борнӕй мӕ грим исын, Къостайы грим. Бӕрӕдат еттӕ Ӕмӕ фӕстӕты ӕрбадзи афтӕ ӕрбахызтис. Мӕ мын афтӕ фӕсте мӕ къубал афтӕ ныхъхъӕбыс кодта. Вот это другое дело, зӕгъгӕ. Мӕ раппӕлди тынг. Мӕ мын афтӕ уыди, мӕ загътон, мӕнӕ диссаг. Ӕй зӕрдӕмӕ зын хуй фӕздисмӕ. Мӕ мам уый фӕстӕ бирӕтӕ загътой, ирӕттӕ дзы бирӕ уыди, зонгӕтӕ спектаклы. Мӕскуыйы чи царди, ахӕмтӕ. Мӕ сӕ зыдтон, уым куы ахуыр кодтон, уыдон. Афтӕ рауад мӕ хъуыддаг. Ӕмӕ уый фӕстӕ ныффыстам. Ну, Уыцы концерт рӕстӕг дӕр, стӕй ма телевидени дӕр фыст уыдис ӕмӕ нын ис фадат ӕмӕ йын бакӕсӕм скъуыддзаг Къостайы партимӕ, Аримӕ. Кӕд гӕнӕн ис? О, Аримӕ. Та бафсёда Плиты Христофор опера Къостайӕ, Къостайы Ари зары Басажаты Юрий. Могу, народ мой, в беде тебе помочь. В чужом безучастном краю Влачил я долго жизнь свою, И вот вернулся я домой, В Осетию, в край родной. Радость разлилась, когда увидел я вдали вершины снежных гор родных. На более бедным, чем я, вернувшись, нашел я себя. На родной любимый и нищий, бесправный, но гордый народ. Если бы пел я, как нарт, как на песни, Если б до неба мой голос летал, Все бы я созвал народы вселенной, Всем о горе большом рассказал. Матерь Россия, Родина наша, ты собери нас в единую семью. Смело пойдем с тобой, как правде сверкающей, Круты предатель прочь, не мешайте путь Будем, как братья, зовет нас край родной. Уӕдӕ азӕлыдис, мӕмӕ гӕсгӕ дӕр бирӕты зӕрдӕмӕ цӕуы, цӕудзӕнис. Цал уыдысты, бирӕ уыдысты. Дӕ царды уыдис партитӕ бирӕ, дӕ царды уыдис цаутӕ бирӕ, гастрольтӕ дӕр бирӕ уыдис. Бӕлвырдтӕ хуыдтаиккой чидӕртӕ кӕдӕмдӕрты сӕхимӕ. Гъер абон цы аивады фӕндагыл рацыдтӕ, уыцы фӕндагыл цӕугӕйӕ, ӕвӕццӕгӕн ма иуӕй хатт ахъуыды кӕныс, фӕстӕмӕ дӕр акӕсыс ӕмӕ ницӕуыл фӕсмон кӕныс. Цаив ис уыцы фӕндаг? Ӕрдын раст куы зӕгъон, ӕнӕфӕсайгӕ, уӕд Саратовӕй кӕй рацыдтӕн, ууыл тынг фӕсмон абон дӕр ма кӕнын абон. Уымӕн ӕмӕ тыхджын театр уыдис. Стӕй гӕнӕнтӕ дзы бирӕ уыди. Рольтӕ мын лӕвӕрдтой партитӕ хуыйнынц музыкальный спектакль. Стӕй мӕ фарсмӕ уыди ус Попов. Мӕ уый хорз цӕст дардта. Уый Мадам фӕкастаид. О, уый хорз хъуыддаг у. Ӕнӕуый йед вӕййынц кӕрӕдзимӕ ныхгомау. Фӕлӕ уый мӕн уарзта. Куы зӕгъын, ам ахуыр кодта, училище ам каст фӕци. Ме рагӕй зыдтон. Йе рхуыл фӕсмон кӕнын уымӕн ӕмӕ уым ахӕм репертуар уыдис, ӕмӕ ӕдзухдӕр. Ам хер Юрий Николаевич куы ссыди Киевӕй, уым куыста Киев театры. Ӕмӕ уый дӕр зындгонд театр уыдис. Ӕмӕ мӕм арӕх дзырдта Саратовмӕ, ӕз дӕр, дам, Киев дӕр ныууагътон ӕмӕ, дам, ссу, ӕмӕ, дам, нӕхи национальный театр скӕнӕм, оперный театр. Ирыстонӕн балӕггад кӕнӕм. О. Мӕм ранымадта, чи уыди, ахӕм уыдон се ппӕт дӕр. Беловонова, Зуцев Виктор, Мукагов. В общем, иу ӕхсӕз ахӕм Елхъан. О. Ӕмӕ уӕд хъуыды кодтон, хъуыды кодтон ӕмӕ рафардӕг дӕн ардӕм. Ӕмӕ дзы иу ӕвзӕр хъуыддаг рауади. Уым мын ахӕм зарплатӕ уыди, нӕ? Ӕмӕ диссаг. Ам та Ахӕм уавӕртӕ нӕ уыди. Нӕ уыди. Ӕмбис къаддӕр. Къаддӕр ма адӕймаджы цӕрын дӕр хъӕуы. Ӕрмӕст зарынӕй. Ӕртӕккӕ ма уый тыххӕй дӕр аныхас кӕндзыстӕм, ды куыд профессионал, стӕй дӕсны профессионал, зӕгъдзыстӕм ма афтӕ. Кӕй ранымадтай театры чи куыста, уыдонимӕ алкӕимӕ дӕр уыдис дӕуӕн хицӕн ахастытӕ, фӕлӕ уӕлдай адджын адӕмӕн систут ды ӕмӕ Долорес. Уымӕ гӕсгӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй уӕ зарджытӕй иу ныртӕккӕ азӕла. Уӕвгӕ бирӕ сты уыцы зарджытӕ, фӕлӕ се хсӕн се ппӕтӕй уарзондӕр адӕмӕн цӕмӕдӕр гӕсгӕ сси дыууӕ писмойы зарӕг. Емӕ уӕ хорзӕхӕй бакӕсӕм Хуыгаты Георы ныхӕстӕ адӕмон музыкӕ фӕндырӕй цӕгъды Гӕздӕнты Булат, зарынц Бӕцӕзаты Юрий ӕмӕ Билаонты Долорес. Мӕ уарзон стъалы Германы хӕсты мын кӕд ссӕудзынӕ? Ӕмӕ мын хибарӕй дӕ сусӕг ныхӕстӕ кӕд фӕкӕндзынӕ? Мӕ зӕрдӕ фӕлӕууӕн Судзгӕ уарзондзинад мӕ риуы нӕ мӕлы. Уӕззау тохы бон дӕр ӕфсӕддоны зӕрдӕ дӕ уындмӕ куы бӕллы. Мӕ зӕрдӕмӕ дӕу бынат нары ӕппындӕр йӕхицӕн. Иунӕг минуты бӕрц мӕ рӕзгӕ зӕрдӕйӕн нӕ комыс фӕхицӕнӕй. Мӕхи дӕр куы фӕнды дӕуимӕ ныхӕстӕ Зӕрдӕйы уарзонӕй, фӕлӕ тохы арты мӕ хӕстон ӕмбӕлтты ӕз куыд ныууадзон, гъей. Ӕнӕхатыр знаг Мӕ уды тӕригъӕд йӕ фӕдыл ӕфтыдуай. Уарзоны уындӕй мӕ цыппар азы дӕргъы ӕнӕхай фӕкодтай. Нанайы рӕсугъд чызг мӕ сабыр дугӕн та йӕ рӕстӕг ӕрцӕудзӕн, гъей. Тыхсгӕ ма кӕн, мӕ бон, къӕвдайы фӕстӕ та хурбон дӕр скӕндзӕн, гъей. Кӕд уыдзӕн уыцы бон, кӕд мӕм ссӕудзынӕ мӕ зӕрдӕ дарӕнӕй? Дӕхи аххос уыди, цӕмӕн мӕ ӕвзӕрстай царды ӕмбалӕн? Ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕй, ӕзнаджы ӕфсӕдтӕн лӕгау цӕф ныккодтам, гъей. Дысон изӕртӕ дын Берлины стыр уынджы ирон симд ӕркодтам, гъей. Сабыр уарзондзинад зӕрдӕйы ӕнгомӕй уарзы. уарзон, Мӕ сусӕг писмо дӕм поезд фӕласы. Ӕнхъӕлмӕ кӕсчызгай, уӕлахизи мадӕм ӕз дӕр зындзынӕн гъе. Азӕлыди зарӕг, зӕрдӕйыл цавӕрдӕр ӕнкъарӕнтӕ ауайынц уыцы мидистӕ, стӕй ӕнцон куыст нӕ уыдаид. Се ппӕтӕй зын куыст у музыкантты хсӕн, афтӕ нымад у. Фӕзӕгъынц, оперӕ алкӕмӕн нӕу, алчи не мбары, не нкъары. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, алчи нӕ зоны ӕмӕ зӕххы къорийыл цы уадынгӕрзтӕ ис, уыдонӕй се ппӕтӕй тӕнзӕрдӕдӕр, се ппӕтӕй узӕлгӕ ахаст дӕр домы йӕхимӕ адӕймаджы хъӕлӕс. Цӕмӕ гӕсгӕ у афтӕ? Уый чи куыд равзара, стӕй йын ӕрдз цы радта, уый кӕндзӕни уӕддӕр. Мӕнӕн ӕрцой радта, ме куы зӕгъын, гыццыл. Мӕнӕ шестой ахуыр кодтон ӕви седмойты Ходермӕ райдыдтон зарын. Героический зарджытӕ, ну, хъӕуы мидӕг ӕндӕр ца зардзынӕ. Ахӕм йед нӕм ницы уыдис. Ӕмӕ хистӕртимӕ дӕр смотртӕ уыдыстӕм районный центры, мӕнӕ ам горӕты. Ӕмӕ уыцы хъуыддагыл хӕст фӕдӕн. Ӕмӕ уӕд уый фӕстӕ куы фехъуыстон оперӕтӕ, уӕд загътон, уырдӕм ӕнӕцӕугӕ нӕй. Уымӕн ӕмӕ дзы уыцы Ды куыд уарзтай, уый дзы уыдис? Уый дзы уыди. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, уӕздан зард дӕр, стӕй ахӕм героический зарджытӕ, мӕнӕ махмӕ героический зарджытӕ куыд кӕнынц, ахӕм тыхджын йедтӕ дзы дӕр уыди. Ӕмӕ мӕхинымӕр хъуыды кодтон, ӕнӕ бахаугӕ нӕй исты театрмӕ, зӕгъгӕ. Ме куы загътон, мӕнӕ раздӕр акуыстон дыууӕ азы Саратовы. Фӕлӕ афтӕ рауад. Ам нӕхи театры цал азы фӕкуыстай? Ныр мӕнӕ тагъд уыдзӕнис. Ну, под 50 лет. Фӕндзай азмӕ хӕстӕг, нӕ? Фӕлӕггад кодтай нӕхи театрӕн. Ис зӕгъӕн, уӕндонӕй ирон адӕмӕн цыдӕртӕ бафтыди дӕ къухы, цыдӕртӕ нӕ. Дӕхӕдӕг уӕвгӕ раст дӕ, цы уавӕрты фӕцардтӕ ӕмӕ фӕкуыстай, уыдонӕй? Уавӕртӕ цы уавӕртӕ уыдис. Махӕн фыццаджыдӕр ам капеччытӕ фыстой, стӕй цалынмӕ квартирӕ райстон, уӕдмӕ рази авд азы цыдӕр. Уый дӕр фыццаг общежитие уыди. Стӕй уӕд ӕндӕр кӕмӕндӕр радтой, мӕм ход радтой квартирӕ. Ну, конечно, куыд ма алыгъдаин ардыгӕй, нал мӕ фӕндыди. Фӕлӕ уӕддӕр мӕгуырӕй, фӕлӕ кӕрӕдзи ӕмбӕрстат, уарзтат. Кӕрӕдзи, стӕй нӕхи зӕхх нӕу хай ӕмӕ мӕм куыддӕр нӕ цыди ардыгӕй ацӕуын. Уый цӕгӕйдӕр диссаг у. Дӕ бон дӕ ахуыргӕнджыты кой скодтай, Юрий. Дӕхӕдӕг цавӕр фӕд ныууагътай, истын дӕ фӕдыл чи цӕуы, кӕй сахуыр кодтай дӕхӕдӕг, ахӕмтӕ? Акуыстон иу гыццыл училище искусства дӕр ма нӕхимӕ. Нӕ цӕуынц уыцы дыууӕ хъуыддаджы иумӕ. Ома уыцы иу рӕстӕг ахуыр дӕр кӕнай ӕмӕ оперӕй дӕр кусай, зарай. Уый тынг оперӕ кусай, уӕд уыцы хъуыддаг ӕппындӕр нӕ цӕуы. Уымӕн ӕмӕ уырдӕм хъуамӕ ӕвӕлладӕй ӕрбацӕуай. Дыууӕ сахатмӕ рдӕг главный роль куы зарай, уый ӕнцон нӕу. Стӕй алыхуызӕттӕ сты главный рольтӕ дӕр. Кӕмдӕр бакастӕн, зӕгъгӕ, оперӕ куы зарай, иу парти куы азарай спектаклы, уӕд уый ӕнӕхъӕн бон хуымгӕмды куы фӕкусай, куы фӕхуым кӕнай, уый ӕмбӕрц у. Ӕз фӕлтау мӕй хъомгӕс фӕздаин. Уыцы оперӕтӕ куыд зын зарӕн уыдысты, уый. Фӕлӕ сӕ адӕймаг куы уарза, уӕд мидӕгӕй цыдӕр афтӕ кӕны, змӕнты. Цалынмӕ хойа зӕронд, уӕдмӕ нӕ Тыхтӕ дын дӕтты, нӕ? Ӕмӕ бантысти мӕ къухы хол иу хорз хъуыддаг мӕм ис. Ӕрдзимӕ разы кӕй дӕн, уый тыххӕй мӕ мын радта хорз хъуыддаг. Ирыстон дӕ бирӕ уарзынц. Уарзтой дӕ. чызгӕй, лӕппуйӕ ӕмӕ мӕнӕ рабон куыд фӕзӕгъынц, звездная болезнь, ахӕм тедтӕ ницы нкъардтай? Дӕ ахастдзинад нӕ аивта, дӕ алыварс цы адӕмтӕ уыдис, уыдонмӕ? Нӕ, Ома мӕхи уӕлӕмӕ кодтон. Мӕнӕн царды мидӕг уымӕй наддӕр ницы. Чи уа, уый дӕр мӕхӕдӕг ницы хуызы. Ницы хуызы. Уый тынг ӕнад хъуыддаг у. Ныр кӕй фенын, ахӕмты кӕй зонын, мӕ мӕхинымӕр дис фӕкӕнын, о, мӕнӕ диссаг. Ортӕгъом афтӕ раст куы нӕ зары, ортӕгъом афтӕ, уӕд цӕмӕн ӕхи афтӕ ӕвзӕр дары? Ӕвзӕр ома куыд? Ома се ппӕтӕй хуыздӕр дӕн, нӕ? О, ӕз мӕнӕ афтӕ, ӕз мӕнӕ уфтӕ. Уый раст нӕу, уый хорз нӕу. Никӕй зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕни. Мама, нӕхи зарӕггӕнджытӕй дӕхицӕн уарзон чи уыди? Профессионалон зарӕггӕнджытӕ. Хер ӕдзухдӕрӕй фӕзӕгъын, Ирыстоны мидӕг талантливый адӕм бирӕ уыди. Стӕй дӕр уыдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, ӕрыгон фӕсивӕдӕй. Мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис Абайты Хаджумар рухсаг уыд. Бас. Бас. Мӕскуыйы дӕр цалдӕр хатты мӕ тынг хорз равдыста йӕхи. Ерыстӕ цас ӕмбӕрстон, уымӕй загътон, мӕнӕ зӕгъын диссаг, цы тыхджын хъӕлӕс ын истӕй цы рӕсугъд хъӕлӕс Стӕй музыкальный адӕймаг уыди тынг. Мӕнӕ образ саразынмӕ. Ӕрдзӕй лӕвӕрд уыди, ӕнӕ уымӕй ницы бакӕндзӕн, ӕрдз куы нӕ радта, уӕд зын у. Ой, Хаджумар. Иннӕ ахӕм ма уыдис, мӕнӕ куы фӕзӕгъынц диапазон, ахӕм диапазон зын зӕгъӕн у ӕртӕ октавӕй. Мыкагъаты Петя рухсаг уыд уый дӕр. Дис-иу кодтон, афтӕ-иу пианинӕй къупп-къупп кодтон ӕмӕ схӕццӕ дӕн уӕлейы бӕрзонд нотӕтӕм. Дӕр нӕ махмӕ талантливый фӕсивӕд бирӕ уыди. Уый фӕстӕ сылгоймӕгтӕй дӕр Каталиева тедтӕ. Мӕнӕ хер дӕр куы ацыдаид Леков фӕстӕ куыст, уӕд меццо-сопрано дӕр нӕм Мысыкаты Азӕ хорз ӕрдзӕй лӕвӕрд хъӕлӕс. Бирӕтӕ, бирӕтӕ нӕм уыди. Ӕрдӕбон Заманхъулы тыххӕй ской кодтам. Мӕ дӕ ныййарджыты тыххӕй цалдӕр хатты саккаг кодта. Иу хатт Мӕскуыйӕ, иннӕ хатт Саратовӕй, дӕ уарзон хъӕубӕстӕм. Хир Заманхъулы тыххӕй куы рымысыс, куы рымысыс дӕ хӕдзар, дӕ ныййарӕг мады, уӕд машинӕгты хсӕн се ппӕт адджындӕр кӕцы вӕййы, цавӕр? Цауай дӕ цӕстытыл. Ныр, куы зӕгъын, Мӕнӕ спортмӕ дӕр дзы сӕрӕн адӕм бирӕ уыд, тыхджын адӕм. Штангӕмӕ дӕр, дугъ уайынмӕ дӕр. Фӕлӕ зарынмӕ, куы зӕгъын, изӕр куы раздзаис, фос-иу куы бафснайдтой, уӕд ацыздыгӕй зарынц, ацыздыгӕй зарынц, уыцыздыгӕй зарынц. Ахӕм Герецкий зарджытӕ уым куыд кодтой, уымӕ гӕсгӕ афтӕ иу хъӕу дӕр нӕ кодтой. Уымӕн ӕмӕ зарӕггӕнджы дӕр уыдис, йӕхӕдӕг чи хъуыды кодта, ӕмӕ ӕндӕр хъӕутыл дӕр йӕм-иу бацыдысты Дзиойтӕй Хъауырбег зӕгъмӕ Сатцаты, иннӕ та Сатцатӕй Агуыбечыр. Ӕмӕ-иу ӕртӕ-цыппар бонмӕ цӕттӕ уыди Герейский зарӕг. Ӕрмӕ хӕсты чи фесӕфти, ахӕмӕн, ӕнӕуи-иу ӕвзӕр уавӕр чи бахаудта ӕмӕ афтӕмӕй чи фесӕфт, уыдонӕн. Искӕй кӕй амардтой, ахӕм уыдоныл дӕр-иу скодтой зарджытӕ. Уыцы рӕстӕджы ахӕм хабӕрттӕ бирӕ уыди. Мӕнӕ сыхӕгтимӕ бунты тетты рӕстӕджы дӕр. Уӕртӕ Хуссар дӕр. Дард хъӕутӕ Заманхъулӕй дӕр чи сты, уыдон, уыдонӕн дӕр ма уарзон зарджытӕ. Мӕнӕ Заманхъулӕй цы, цы зарджытӕ рацыд, уыдон, уӕдӕ дын Гагкайты Алиханы зарӕг, уӕдӕ Берозты Тотрадзы зарӕг. Ӕмӕ афтӕ дӕ бирӕ сты уарзон зарджытӕ. Афтӕ у. Бирӕ цас кодтой уыцы Дзигойты, Дзигойты Хъауырбег. Дыууӕ бонмӕ зарӕг цӕттӕ уыди. Ер абон нал фӕзарыс хъӕбатырты зарджытӕ? Мӕнӕ хер. Ер цы уавӕрты дӕ гӕнӕнимӕ дӕм цы фӕндтӕ ис, цӕуыл кусыс, цӕмӕн Мӕнӕ хер иу дыууӕ ӕртӕ азы бӕрц. Иу операци скодтон, ныр та мӕнӕ цавӕр и. Ӕмӕ гыццыл фӕхъус дӕн. Уӕд ӕмӕ Геройский зарӕг ӕртӕккӕ дӕр тынг адджын мын у. Дӕлӕ Беслӕнмӕ иу цалдӕр хатты ныууадтӕн. Ӕмӕ-иу куы байхъуыстон, уӕд-иу афтӕ, уым ма нӕ хъӕуккаг дыууӕ лӕппуйы ис. Уыдон дӕр уым цӕрынц, фӕлӕ зарынц Геройский хоры. Ӕмӕ-иу уыдонимӕ азарыдтӕн ӕз дӕр. Ну, хъӕуы мидӕг афтӕ исты ӕмбырдгонды хорз хъуыддаджы мидӕг уӕд уым дӕр. Тӕхуды мӕ дӕ фехъус. О. Ну, мын ам дӕр фыст уыди, по-моему, Тотыраз зарӕг, Хазби зарӕг. Иу цыппар-фондз мын уыди фыст радиокомитеты. О, ис, ис, ис. Уастырджи зарӕг. Уастырджи зарӕг, о. Цы Берозты Тотрадзы зарӕг, Ӕлборты Феликсимӕ кӕуыл бакуыстат, уый. Уыдон сты ӕнӕмӕнг се ппӕт дӕр. Абон нӕм ис курдиатджын лӕппутӕ, курдиатджын фӕсивӕд, ӕмӕ уыдонмӕ ӕркаст хъӕуы ӕнӕмӕнг, цӕмӕй уыдон дӕр исты бамбарой, базоной, цӕмӕй уый иу ныхасӕй ахуыргӕнӕг ахуырдзауыл басадзы базыртӕ, куы йӕ сахуыр кӕны, уӕд, ӕмӕ уӕд уый дарддӕр атӕхы. Уӕдӕ гъер хистӕртӕ ноджы раздӕр чи царди, уыдоны хуыздӕр нӕ зыдтой ӕмӕ-иу ӕнцондӕрӕй амыдтой кӕстӕр фӕсивӕдӕн. Ӕз дын куы зӕгъон, афтӕ нӕ разӕй цыппарӕй лӕууын кодтой. Мӕнӕ смотртӕ куы уыди райони смотртӕ ӕмӕ республиканскийтӕ уӕд. Ӕз ӕмӕ ме рвад Бӕцӕзаты Мӕхӕмӕт рухсаг уыд. Ой, стӕй ма дыууӕ ноз дӕр. Ӕмӕ-иу афтӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕдзыстӕм алы хъӕу дӕр. Хуымӕллӕгӕй райдай мӕнӕ горӕты онг. Фӕлӕ Кӕсӕбиты Митя ой, Уыцы рӕстӕджы дӕр зарыдис Хуымӕллӕджы хоримӕ. Уӕвгӕ цы диссаджы адӕмты рыййӕфтай, цы диссаджы рӕстӕджыты рыййӕфтай. Ӕртӕккӕ хӕр куы дын зӕгъын, нал фехъусдзынӕ. Мӕнӕ ӕрыгӕттӕ исчи хъӕуты зары зӕгъӕн, вообще никуы фехъуыстон. Ага. Цалдӕр хатты Заманхъул уыдтӕн чындзӕхсӕвы, ӕмӕ Заманхъул йеддӕмӕ никуы фехъуыстон, никуы федтон, цӕмӕй кӕрӕдзийӕ зарӕг раскъӕф-баскъӕф кӕной иу фынгӕй иннӕ фынгмӕ, хистӕрӕй кӕстӕрмӕ, уыцы иу зарӕг ӕмӕ уыцы иу дӕсны, курдиатджын, аив. Уыцы хъуыддаг дзы тынг уыди. Абон дӕр ма уыцмӕ? Афтӕ нал у. Вӕййыс Заманхъулы? Цӕрӕг дзы нал и, цӕрӕг. Гъер дӕлӕ мах мӕ хӕдзары дӕр цӕрӕг нал и. Фӕлӕ куы ныццӕуын, нӕ? Вӕййыс? Ход, о дӕ, ход кӕмӕ бадзура адӕймаг, кӕй ма ныхас кӕна, хой сыхӕгтӕ иууылдӕр афтӕ дзӕгъӕл хӕдзӕрттӕ сты. Афтӕ. Иу метров 300 искуы ранмӕ цӕрынц. Чи ма царди, уыдон чи горӕтмӕ ралыгъди, чи ну куыст нал и, колхоз куы уыди, уӕд-иу куыст уыди бирӕ адӕмӕн. Фос дӕр дардтой. Фос дӕр дардтой, стӕй чи трактористтӕй, чи дояркӕй, ӕмӕ нӕ фӕстаздӕм уӕлдайдӕр тынг схорз и цард колхозты. Трудодентӕн хор дӕр лӕвӕрдтой, стӕй ӕхца дӕр фидын байдыдтой зарплатӕ. Йедмӕ ма бахауай дояркӕйы куыстмӕ. Сылгоймӕгтӕ мечтали. Ӕцӕг? Уӕдӕ ахӕм ӕппындӕр куыст кӕмӕн нӕ уыди. Куы баззад, Хуыцау райста, трудодентӕн хор райста, мӕнӕу, надхор. Мӕ мын афтӕ цардысты. Фӕлӕ уый фӕстӕ... Абон ныхъхъуси уӕ сыхбӕсты. Ныззауат, о, куы ныццӕуын, уӕд мӕ цӕссыг дӕр кӕндзӕн иу хатт. Мӕ цы фӕкусыс дӕ хӕдзары абон? Ну, цы дзы куыстон. Кӕрдӕг ӕркӕрдыс? Кӕрдӕг алы аз дӕр. Хер мын нӕ карстӕй уыди, мӕхӕдӕг ӕртӕккӕ мӕнӕ ацыды хъуыддаджы фӕстӕмӕ. Мӕ цӕвӕгӕй фӕкӕрдыс? О. Ӕцӕг дӕхӕдӕг ралӕууыс ӕмӕ... О, о, цӕмӕй кӕрдын. Цӕвӕгӕй. Мӕнӕ бир кӕмӕн загътон, Бафыстон сын иу гыццыл ӕхца, мӕ уыдонмӕ мӕнӕ... О, ахӕм и. Йӕхӕдӕг чи кӕрда? О, бензопила хуины, ис хуины. Ирӕй цӕмӕй бамбарут, чи нӕм кӕсы, уыдон, цы хицӕн кӕны ир оперӕ, цы хицӕн кӕны ирон лирикон зарӕг ӕмӕ цы хицӕн кӕны хъӕбатыртыл зарӕг хъӕуы? Зӕрдӕйӕ зарын хъӕуы алы зарӕг дӕр. Геройский дӕр, лирический дӕр, оперӕйы та ноджы тынгдӕр. Ӕмӕ зарыдысты тынг зӕрдиагӕй все. Гермау цы зарджытӕ ды исты хъуыды кӕныс хъӕбатырты тыххӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ хъӕбатырты зарӕгӕй уӕлдай ма ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ исты куплеттӕ дӕр уыди цавӕрдӕр зарджытӕ-иу кодтат, ӕндӕр исты зарджытӕ, ӕви иуылдӕр хъӕбатырты зарджытӕ кодтат? Заман нӕуи лирический зарджытӕ дӕр кодтой, мӕнӕ сылгоймӕгтӕ фӕндыримӕ кӕй зарыдысты, уыдӕттӕ. Фӕлӕ мах в основном нӕлгоймӕгтӕ зарыдысты героический зарджытӕ. Ма зон, нырма иу 18 азы бӕрц. Ерма иу ма зӕгъ цавӕр зарджытӕ уыдысты, ну зӕгъӕм цавӕр. Мӕ ныртӕккӕ ды кӕй ныззардта. Ой, мӕнӕн запись дӕр ис мӕнӕн. Ис, ис, о. Тох ныккодта, ей, тохы бон ныккодта, дӕлӕ Ботасаты хъӕугӕрон. Уӕллӕх, ӕллӕх, судзӕни уӕдӕ. Ой, Цорӕй фырт хъӕбатыр Алихан зарӕг. Ой, кӕсгон ӕлдар амардта. Ам куыста хъомгӕсӕй, мӕгуыр хӕххон лӕг. Ӕмӕ Уый ӕцӕг хабар уыди? Ӕцӕг хабар у. Тотырадз, Тотырадз. Уый дӕр ӕмӕ хӕхбӕстӕй быдырмӕ куы рараст вӕййы, Берозы фырт Тотырадз, ей, цӕуон быдырмӕ, мӕ сабитӕн хорагурӕг зӕгъ. Ей, тынг уӕззау зарӕг, стӕй... Ӕлборты Феликсимӕ дӕр ма бакуыстат ацы зарӕгыл, нӕ? Да, о. О, уыдис. Уый хорз, фӕлӕ ма нӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсы ис ма. Ды рагӕй ӕнхъӕл уыдыстӕм ӕмӕ фесӕфти уыцы клип, уыцы зарӕг, фӕлӕ ма йӕ ссардтам, ӕрдӕбон дӕр ма ныхас кодтам Бериты Алымбеджы, Алымбег Гаджиты Георы ныхӕстыл хӕрзбон. Мӕнӕ цы диссаги, уӕд ӕз уый цас уарзтон уыцы зарӕджы. Ӕмӕ-иу дзырдтон, сдзырдтон, агуырдтой мытанӕй, мытанӕй, мытанӕй. Ссардтам ӕй, ныртӕккӕ ӕхсызгонӕй азӕлдзӕни. Уымӕй мын адджындӕр зарӕг лирический зарджытӕй иу дӕр нӕу. Мӕн цы рӕсугъд мелоди уарзын, как раз дзы ахӕм и. Уӕлӕмӕ цӕуын. Табуафси бакӕсӕм хорз. Юрий зарӕг азӕлыди. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ бирӕты зӕрдӕтӕ бафсӕстысты ныртӕккӕ уыцы лирикон. Фӕзындтытӕй, фӕзылдтытӕй Алымбег уӕддӕр дӕсны адӕймаг уыди, Гаджиты Геор йӕхӕдӕг, дӕхӕдӕг дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, диссаджы трио, ис афтӕ зӕгъӕн. Фӕлӕ ӕрцхӕццӕ рӕстӕг нӕ ног фембӕлдмӕ зӕгъын. Тынг ӕхсызгонӕй дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм иу авд мӕйы фӕстӕ, цӕмӕй саккаг кӕнай, цы учениктимӕ бакусай, уыдонимӕ ӕмӕ ӕртӕ дӕр нӕ размӕ рахӕссӕд цавӕрдӕр зарджытӕ. Ныр та дын зӕгъӕм хӕрзбон ӕмӕ дӕуӕн дӕр ис фадат раарфӕ кӕнын, чи нӕм кӕсы. Стыр бузныг, мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, ардӕм мӕ кӕй ӕрбахуыдтат, уый. Уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уыд ӕмӕ дзӕбӕхӕй фӕкусут бирӕ азты мидӕг. Ныр фыццаг хатт ӕрбацыдтӕн ардӕм. Мӕ ме рбакъахдзӕф амонды хос куыд фӕуа, ахӕм амонд сау радта. Зӕгъӕд бузныг, стыр бузныг. Бузныг дын. Уалдзыгон зарӕг, зӕрдӕты кадӕг, амонды рухсдӕр бындур. Судзгӕ стъалы цӕхӕртӕ калы, мӕнӕн та уый у мӕ хур. Эй, кӕсын дӕм, кӕсын дӕм ӕдзухдӕр ӕнхъӕлмӕ, дӕуӕн мӕ зӕрдӕ дӕттын. Эй, худгӕ хуррухс тауӕг ӕрзилы нӕ сӕрмӕ, ферттивы амонды тын. Дӕумӕ бӕлгӕйӕ, дӕумӕ цӕугӕйӕ, федтон, куыд рӕсугъд у бон. Уарзоны фынтӕ, мӕ сусӕг фӕндтӕ фӕзӕгъын дӕуӕн ӕргом. Эй, сӕумӕйы стъалыйау ды зилыс мӕ сӕрмӕ ӕмӕ мын амонд хӕссыс. Эй, кӕсын дӕм, кӕсын дӕм ӕдзухдӕр ӕнхъӕлмӕ, ды куы дӕ мӕ уарзты ныфс. Кӕй дӕ агурын, кӕй дӕм фӕдзурын, мӕ хӕсмӕ мӕм хӕсты фау. Бамбар мӕ хъуыды, сусӕг рӕвдыды, никӕй ма уарзтон дӕуау. Эй, кӕсын дӕм, кӕсын дӕм ӕдзухдӕр ӕнхъӕлмӕ, дӕуӕн мӕ зӕрдӕ дӕттын. Эй, худгӕ хуррухс тауӕг ӕрзилы нӕ сӕрмӕ, ферттивы амонды тын. Кӕсын дӕм, кӕсын дӕм ӕдзухдӕр ӕнхъӕлмӕ, дӕуӕн мӕ зӕрдӕ дӕттын. Эй, худгӕ хуррухс тауӕг ӕрзилы нӕ сӕрмӕ, ферттивы амонды Нӕ уазӕджы афӕндараст кодтам, фӕлӕ нӕ зӕгъинӕгтӕ нӕма фесты. Абон нӕ фембӕлд бафтыдта бӕлвырд хъуыдытыл, скодтам цавӕрдӕр хатдзӕгтӕ. Ӕрвылбон нӕ гаджетӕй, телеуынынадӕй ӕмӕ бирӕ алыхуызон фембӕлдтытӕй адӕймаджы зӕрдӕ ӕмӕ хъуыдытӕ байдзаг вӕййынц ӕнахуыр, арӕх та ма ӕнӕхъӕугӕ цаутӕ ӕмӕ хабӕрттӕй. Афтӕмӕй се хсӕн ӕнӕрхъуыдыйӕ аныгъуылынц, ӕцӕгӕйдӕр вазыгджын цы хъуыддӕгтӕ вӕййынц, уыдон. Ӕнӕхъӕугӕ цаутӕ нын нӕ зӕрдӕтӕ гуырын кӕнынц ӕнӕмидис, мӕнгӕнкъарӕнтӕ, уд сӕ нӕ байдзаг вӕййы. Уый цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын? Арӕх сдиссаг кӕнӕм цавӕрдӕр хабӕрттӕ, айтынг вӕййынц интернеты тыгъдады хъӕуӕй-хъӕумӕ, сыхӕй-сыхмӕ, сисӕм ӕй уӕларвы цъупмӕ. Цасдӕр рӕстӕгмӕ дзы сӕйраг цау саразӕм. Адӕймаджы ном чи хӕссы, иу ахӕм барӕг иу изӕр йӕ хӕдтулгӕ баскъӕрдта нӕ абоны хъайтарыл, сцавта йӕ, фӕлӕ не рлӕууыди ӕмӕ дарддӕр йӕ фарны фӕндагыл ацыди сыгъдӕг зӕрдӕимӕ. Юрий иуцасдӕр фӕндаджы кӕрон фӕхуыссыд, йӕ цард цыма йӕ цыдӕй ныллӕуыд, афтӕ йӕм фӕкасти уыцы изӕр. Стӕй дзы цас фӕхъуыди, уый йӕхӕдӕг дӕр нӕ зоны. Нындаргъ ныхъхъуси рӕстӕг. Фӕлӕ Хуыцауӕн табу, фӕстӕдӕр ӕй федтой цыдӕр бӕлццӕттӕ ӕмӕ тагъд ӕххуысы машинӕмӕ фӕдзырдтой. Ныр азӕй фылдӕр йӕ сӕрӕн нӕу мӕ нӕ дзӕбӕх кӕны. Ирыстонӕн йӕ цард, йӕ уд, йӕ курдиат нывондӕн чи рхаста, уыцы Бӕцӕзаты Юрий. Ирыстон та йӕ нӕ хъусы ӕмӕ нӕ уыны. Нал ӕй ӕндавы. Ирыстон та стӕм мах сымахимӕ. Стӕй нын Юрий иунӕг нӕу. Ис ма нӕм, Ирыстон кӕй нӕ уыны, ахӕм курдиатджын адӕм, ферох кӕнынӕн ӕвгъау чи сты, нӕ ахӕм фидауцтӕ. Цӕуыл ахъуыды кӕнӕм, уый нын ис ног фембӕлдмӕ.